Klei mrâo mrang jăk tui si pô kpă Yôhan kdrêč 3 êlan 22 truh kơ êlan 30. Leh tinăn, Yêsu wăt phung ƀĭng kna nao kơ krĭng Yuđê, ñu dôk tinăn mbĭt hŏng digơ̆, leh anăn ngă klei râo mngăt. Bi Yôhan ăt ñu dôk ngă klei râo mngăt ti ênôn giăm Salim, kyuadah mâo lu êa tinăn, leh anăn arăng khăng nao tinăn čiăng mă tŭ klei râo mngăt. Hlăk anăn arăng ka mă krư̆ ôh Yôhan. Hlăk anăn mâo klei bi mgăl hdơ̆ng phung ƀĭng kna Yôhan hŏng sa čô Israel kơ klei bi doh. Diñu tuôm hŏng Yôhan leh anăn lač: Ơ khua, pô dôk leh hŏng ih ti hang nah dih êa krông Yurdan, kơ ñu anăn ih hưn leh. Nĕ anei, ñu dôk ngă klei râo mngăt, leh anăn jih jang mnuih nao kơ ñu sơăi. Yôhan wĭt lač: Amâo mâo pô dưi mă tŭ sa mta, tơdah amâo djŏ arăng brei mơ̆ng adiê. Diih pô yơh thâo leh klei kâo hưn, kâo amâo jing Krist ôh, ƀiădah kâo jing pô arăng tiŏ hriê ti anăp ñu. Hlei dôk mô̆, pô anăn jing mtâo. Bi mah jiăng mtâo anăn, dôk tinăn hŏng hmư̆ ñu, mâo klei hơ̆k mơak kyua asăp blŭ ñu. Anăn yơh jing klei hơ̆k mơak kâo. Klei hơ̆k mơak anei ênŭm ênap leh ară anei, bhiăn ñu hriê kơ prŏng, bi kâo, bhiăn hriê kơ điêt.